авланать комедипе тухать. Комедине ку спектакле Николай Сидоров ҫырнӑ, паян пирӗн премьера. Эсир ӗнтӗ иртнӗ эрнере эрнипех пирӗн пата ҫӳрерӗ спектакльсем пӑхрӑр ҫапла ведь. Вӑл спектакльсем пирӗн Борис Семенович Марков проектне пурнӑҫланӑ йӗркепе пулса пычӗҫ. Паянхи спектакль вара халӑх, Элӗк халӑх театрӗ ҫав конкурса килмест. Эпир хамӑр спектакле хамӑр ӗҫ планӗпе килӗшӳллӗ кӑтартатпӑр. Анчах та ҫав вӑхӑтрах эпир ӗнтӗ ҫак спектакльте пирӗн Борис Марков проектне пурнӑҫланӑ саманта лекнӗшӗн питӗ чунтан савӑнатпӑр. Спектакльсем ытти районсенчен килнӗ спектакльсен спектакльсем лартакан коллективсене ӗнтӗ вӗсене пӑхса тухнӑ, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ. Чи вара пӗтӗмлетӳ мероприятийӗ Борис Марков проектне пурнӑҫланине пӗтӗмлетнине эпир ноябрӗн 29-мӗшӗнче ирттеретпӗр. Сире вара ҫав каҫа Пурне те чӗнетпӗр, каҫхине пулать вӑл. Пурте килме тӑрӑшӑр. Сцена ҫинче каллех эсир юратнӑ артистсем пулӗҫ, ҫӗнтерӳҫӗсем пулӗҫ. Йӑлтах вӗсем сире валли хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Спектакле кӗҫех пуҫлатпӑр. Каялла килсе пӗтереп пулчӗ, анчах та авланмасть-ха. От ҫӗркаҫ хӗл кунӗ. Ывӑлсем тӑван киле пуҫтарӑнӗҫ тек. Маман вара сӗтел ҫинче ушкӑн Ывӑлсем киле пуҫтарни лайӑх-ха. Анчах та сӗтел ҫинче шурши япӑх. Тата ахрӑм тӗрленнӗччӗ. Астӑватни пирӗн шӑпланчӗ. Ия. Парса тухрӗҫ тет ҫавӑн тавра. Кӗрекере Анюш. Ну, астӑван темиҫе ҫул каялла вӑл самолетпа пирӗн урам вӗҫне анталаннӑччӗ. Э, ия, а, ҫапла, ҫапла. Атте, эс сысна пуснине ҫӳлтен пӗлӗтрен куртӑм. Хӗрпӗҫҫине парса яримастӑн-ши тет. Хӗрринче вара Ваҫҫа. А вӑл, вӑл ӗнтӗ халь те ҫав. Пӗр ҫич ҫул каялла килсе кайрӗ те кӗпе тӑхӑнтарса пачӗ. Ёнерӑпа тухмасӑр яла таврӑнмастӑп, терӗ. Сан хӗрпе Маруҫпа лараҫҫӗ пек. Хам вара карчӑкпа. Лараттарин выртаттӑн. Эй, супани, вӗретсе пул-ха. Карчӑк ҫӗре кӗни пиллӗк ҫул ҫитрӗ. Вӑл унта ӗнтӗ мансӑрах выртать. Итле-ха, Карачӑк, тӗлӗкӳ сан акӑ мӗне пӗлтерет. Мӗнеш? Ача-пӑчасем сӗтел тавра пуҫтарӑнса ларчӗҫ терӗн. Ку ӗнтӗ телее. Чӑнах. Ваҫҫа алланать пуль-ха яла. Тен, манман илет пуль-ха. Тем пекехчӗ. Авланмалла, авланмалла. Мӗн ҫак таранччен? Хусаххӑн пурӑнмалла. Ачасем ҫук килмест пуль ӗнтӗ. Хулана юратрӗҫ. Пӗри те килсе курмаҫҫӗ. Хулара мӗн лайӑххи пур? Ӑнланмалла. Ара ӗнер хулара. театр курма кайсаччӗ. Пасара йӑпӑт кӗрсе тухам-ха терӗм. Мӗн те пулин илес килчӗ. Мӗнле килтӗм? Ура пусма вырӑн ҫук лӑк тулли халӑх. Ну, вырсарни кун те. Те вырсарни кун пулнӑран. Ним илесси те пулмарӗ. Тур ҫырлӑх аран тӳпкеленсе тухрӑм пасарӗнчен. Ватӑлтӑм. Ваттан тӳпкелешсе тӗркӗшсе ҫӳрес килмест. Постуй, ватӑлӑн. Кур-ха епле тӑпӑртаттарса тӑран кунта ман умра. Сана курсана амӑшӗ йӑшӑл Чӑнах хорошо чӑнах. Алекенсем пырӗ? О, пур. Ахар пырать милиция. Пӗччен ӗҫ каймасть. Выйти аппа. Э, кӑштах ӗҫ хатӗрӗ. Барушында немене жинче? Мӗн бакмала, мӗн ҫапмала? Шукали кӑна пултӑр. Шӑнтать паян. Ара, тулта юр ӳкмен, хӗл ларман-иҫ, мӗн шӑнмалли ҫамрӑк пуҫупа? Эс мӗн Сантӑркка кӑнтӑрлаччен ҫывӑртӑн-и? Эс, Сантӑр, мухмӑрла пуль-ха ӗнтӗ. Ӗнер каҫхине пӗр урам саркаланса хӑпарса карӑн. Антӑкала, врачӑн пичче, мухмӑр вӑл тифран та хӑрушӑ. Кирлӗ пулсан ним те мар ҫур яла пуҫтарса Сана. Эс, Сантӑркка, паян ман мунча тӑррине витӗмастӑн. Каях, кай, каячам, каях. Ферма ҫӑпата тумать. Мӗнле кирлӗ, ҫавӑн пек пулӗ. Вот, Шериф маткине пӗр кунта мунча туса патӑмӑр. Мунча мар, картинка! Пӗр ҫитменлӗх те пулӗ. Тухрӗ ҫын. Анна калам, шӑп пӗр ҫитменлӗх пур терӗҫ. Мӗнле ҫитменлӗх? Ара, хайхи кунта мунча алӑкне уҫса кӗреймӗш. Хамӑн Маҫтӑр. ҫич хӗр пулас пулсан та сан пек ҫынна пӗр хӗрне те патша парас ҫук. Эпӗ Сӑпани аппа чӗрӗ килӗшсен санран ыйтса тӑмӑттӑм та. Анчах сан пӗртен-пӗрӳ сыр хӗрӳ Маруҫ Пирӗн ҫине пӑхма шутламасть. Ман хыҫҫӑн Наҫҫа чӳклетеҫҫӗ те. Унран кӑларчӗ. Вӑл чутах хӑйпе пӗрле театр курма илсе каятчӗ. Юрать-ха кайман. Ара, спектакль пуҫлансан малти рете пырса ларчӗ те пуҫларӗ ӳсӗрме. Ӳсӗрет те ӳсӗрет, ӳсӗрет те ӳсӗрет. Ӳпки ҫӑварӗнчен тухса пек пуплерӗ. Вӑл чирлемен-и? Чирлесси мӗне? Вӑл унта ҫӗнӗ кӗпе тупӑнса кайрӗ. Ара, арҫынсене пӑхтармалла-ҫке. Наҫҫа хӑй пӗр театр, хӑвӑрах пӗлетӗр. И, ан та кала. Пӗтӗм театр халӑх Наҫҫа ҫине анчах пӑхса ларчӗ. Хам та ним ӑнланмарӑм мар. Праски инке хӗрне те пачӗ, те памасӑрах Эсӗ малтан хӑвӑн хӗрна качча пар. Праски инкен хӗрсем нумай. Ан вара, ӗмре ҫеҫ. Эй, ман хӗр сан валли мар-ха вӑл, ман Маруҫ таврара пӗрре. Манран та лайӑхрах каччӑ тупрӗ те. Э? Тупрӑмӑр ҫав Сантӑркка, тупрӑмӑр. Пирус туртмасть, эрех ӗҫмест, машин илмелле кӑсья тулли укҫа пур. Пӗр сӑмахпа каласан, настоящий ответсем. Тӗрӗс, Вали. Генерала кӗҫех тухатӑп, ҫитес кунсенче яла ҫитетӗп, терӗ. Вот. Ха! Ку ӗнтӗ Грачин пичче ывӑлӗ Яламанна Ваҫҫа пуль-ха. Мӗнле? Мӗн, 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 мӗн? Ваҫҫа. Мӗн ыйтрӗ? Яламанна Ваҫҫа мар. Мӗн? Пирӗн канлӗхе сыхлакан. Настоящий офицер. Тӗрӗс, Кабанин. Салам пурне те. Аннеҫӗм, ҫав ҫураки пӗтмест пӗтерӗнчӗ. Сан пек агрономӑн та ҫуркунне пӗтмесессӗн, ҫураки пӗтмесессӗн. Намӑс та, Маруҫ. Сан ҫинчен Мускаври журналсем ҫинче ҫырса кӑларчӗҫ. Пултаруллӑ агроном терӗҫ. Ӗҫме чапа тухрӑн. Маттур, Маруҫ, маттур. Авря. Чего, чего, чего? Ӑнсӑртран ман Ваҫҫара ҫукчӗ унта. Ваҫҫаран та Анчах та ун телеграмми юлашкинчен ҫитрӗ. Акӑ нумай ҫывӑрать ларать аслӑ ҫывӑрса Почтӑпа журналне кайрах ярса пар. А, мӗн тесе ҫырнӑччӗ ӗнтӗ? Люблю, целую, тенӗ. Пукан, сӑмахран нумай ҫырман. Ыттисем, анне пӗлет, хаҫат тӑршшӗ телеграммӑсем ҫырчӗҫ. Эсӗ вара Сантӑр, мӗн калӑн Сана ҫуракинче пӗрремӗш вырӑнне Саламлатӑп, Сантӑр. Сана лайӑх, Маруҫ. Акӑ сана мӗн чухлӗ юратаҫҫӗ. Мана вара кам савать? Тӗрӗс мар шутлатӑн, Сантӑр. Ҫывӑх ҫеҫкене пӗлмен. Эсӗ вара ӑна ҫӑвӗпех шап-шурӑ лартасшӑн. Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Эс кӗрсе капачи-ха, кайран кӑштах выртсаран. Агрономи ҫеҫ вӑл. Ҫук, анне, апатланса тӑрмастӑп, репетицие васкатӑп. Ыран ҫӗнӗ спектакль кӑтартатпӑр. Эпӗ унта юратушӑн ҫунакан пӗр салтака вылятӑп. Пырса курӑр, питӗ интереслӗ герой. Эс юратнӑ хӗрарӑмшӑн вилме хатӗр арҫына ҫеҫ герой тесен пулмалла. Ҫук, Маруҫ, йӑнӑшатӑн. Юратман хӗрарӑмпа мӗн виличчен пурӑнакан арҫын вот герой. Эсӗ куракан ҫеҫ пиркиех калать. Ну, Халӗ юратнӑ шӑратнӑ, пӳрте ватӑлма пӗлместӗн. Ну, чипер ӗҫтӗреппин. Пӑх-ха, ҫамрӑк типе ҫамрӑк та, ват типе ватӑлла. Штан тутти чӗлхи ҫаврӑнать. Эх, Сапани, эс чӑнах та чипер хӗр пӑхса ӳстертӗн. Лайӑх ташӑна, лайӑх лавҫӑ кирлӗ. Ҫапла, ҫапла. Ай, Ваҫҫана ҫакӑн пек хӗрччӗ. Ара, ҫапла пултӑрччӗ-ха, ҫапла пултӑрччӗ. Ах, ун пек лайӑхчӗ. Эс кӑратинккаса апат хатӗрлем-ха. Эсӗр вара ансаланӑр, эп халех. Юрать, юрать. Ӗмӗр иртет, кун юлать. Эпӗр вилсессӗн ҫав шухӑш текенни юлать-ши? Ах, ман ҫав Ваҫҫана хамӑн тӑван питех пурӑнтарас килет те. Вӑл кӗҫӗнни ман. Вӑл килчӗ те, а вӑл ҫӳрет таҫта ҫапӑнса, ашшӗ-амӑшне манса. Чисто нӳхрепри хӑйма пек. Тавах, хӗрӗм. Наҫҫа, каян-ха кун пек шукӑль тумланса. Наҫҫа мар ачам. Анастасия Васильевна. Ун пеккине чухламалла ӗнтӗ Герасим Поликарпович. Ан та эс чӑнах та шӑшлӗ Ваҫҫи хӗрӗ вӗт-ха. Эх, эппин, Анастасия Васильевна, сывӑ-и, Анастасия Васильевна? Эсӗр кун пек шукӑль тумланса ӑҫта кайма тухнӑ? Качча кайма тухрӑм, сан пек кӑна. Эпӗ ун пек мар, Герасим Поликарпович. Эпӗ ҫапла. Килне кӗрсенех сӗтел хушшине ларатӑп та. Ни за что! Качча пӑрахнӑ ун пек юрамасть, ҫулне пӑсан. Мӗншӗн юрамасть-ха? Халӗ тӗнче улшӑннӑ. Халӗ хӗрарӑмӗ арҫын пек, арҫынни хӗрарӑм пек. Ҫӗршывра арҫын пӗтнӗ тӗк мӗншӗн хӗрарӑмӑн авланма юрамасть? Мӗнле арҫын пӗтнӗ тӗнчере? Эп вара арҫын мар-и? Кӗлеткене пӑхсан арҫын пек. Чиркӳ хӗрарӑмӑн. Арҫын хӑйне ӗҫсе кӑтартать. Эп те кӑтартнӑ пулттӑм та. Эй, Наҫҫа, санӑн питӗ качча каяс килет-и? Калса каланӑ Герасим Поликарпович. Ҫывӑрма выртсан та хырҫӑта юнашар хуратӑп та чунӑм кӳтсе килсен вара ирчченех ҫывӑрса каяймастӑп. Ну, юратупа кун пек шӳтлеме юрамасть, Настя. Анчах та сан ывӑлу Ваҫҫа Мӗн манӑн? Шӳтлемелле те шӳтлерӗ. Ҫартан таврӑнчӗ те. Эп генерала ҫитсен ҫеҫ сана патша илетӗп ҫеҫ. Унччен кӗтти, тухрӗ те кайрӗ. Эпӗ вара ӑна кӗтсе лартӑм. Вӑлта тӑрса юлтӑм. Да, Настя, кун пек пурӑнсан эс тепӗр 30 ҫултан чӑнах та карчӑк пулса ларма пултаран. Шӑлсӑр карчӑк. Ман Вася яла килесси мулкач хӳтӗ те пулмасть. Ҫавӑнпа та эпӗ сантӑркканах тухас терӗм. Ах, вӑл манран ҫамрӑкрах пулсан та, ӗҫкӗрех пулсан та, арҫын арҫынах. Пӗччен пурӑнни мар. Сантӑрккана Сантӑрккана мыйччӗ Питӗ килӗштерсе пурӑнар. Апла Анастасия Васильевна. Аран кайрӗ. Малай ҫав пӳртен. Ӗҫес килет те. Маруҫ, шыв ӗҫтер-ха. Шыв? Сана шыв мар, Сантӑр, ҫӑварна уҫса типӗ мала. Ҫухрӑмранах мӗнле каччӑ пулни паллӑ. На, ӗҫ, ан сывла-ха ман ҫине. Ытлашши пакӑлтататӑн. Пит киппелек сӳкелет пулсан, ман пек ӑста ялӗпе те ҫук. Чӑнах, черкке тытма эс пит ӑста. Эх, Сантӑр, мӗнле сана тӑна кӗртем-ши? Ҫын патне мӗнле лартам сана? Пӗтетӗн-ҫке, Сантӑр, ҫак ҫамрӑклах пӗтетӗн. Эп пӗтнипе тӗнче пӗтмӗ, Маруҫ. Паян пур та уран ҫук, эпӗ вилсен хуйхи ҫук. Анне ҫук, арӑм ҫук, никама та парӑм ҫук. Эпӗ сана пурпӗрех тӑна кӗртетӗп. Курӑпӑр, ырана вӗҫме пӑрахатӑп. Качча пыр та тӑна кӗрт. Халӗ эпӗ саншӑн никам та мар. Эх, Сантӑр, Сантӑр, эп сана пурнӑҫне ҫухатман ҫын путненччӗ. Санӑн вара хура кӑмрӑк ҫеҫ тӑрса юлнӑ. Кӳршӗ пирки ҫапла калаҫаҫҫӗ. Пӗрле ӳссе пӗрле вӑя тухнӑ. Хӗр чӗри мӗнле сана. ӑнланмастӑп. Тӑхта! Эпӗ халех чечек ҫыххи пуҫтарӑп та сана ҫакӑнта сапа та килӗп. Парса мана честь тытса! Чӑнах, ҫын пахчине сикнӗ. Тата камшӑн? Петнисемпе ӗлӗкхи туйӑм ҫаплах ман пирки шутлать. Мана вара ҫавӑ ҫеҫ кирлӗ. Акӑ, чечек ҫыххи сан ятупа пуҫтартӑм. Мӗнле калас, тахҫанах сан пирки шутлатӑп. Анчах та калама вӑтантӑм. Кам эсӗ, ӗҫке путнӑ хусах? Эсӗ вара ҫӳл тӳпери хӗвел, ҫутӑ. Ӑшӑ. Тунката эпӗ, акӑ кам. Эсӗ вара хамӑр килӗ хӗрринчи хӑва пекех яштака. Ах, Сантӑр. Эпӗ колхоз хирӗнчи йӳҫ кӑшман. Эсӗ вара пахчари хӗп-хӗрлӗ панулми пиҫсе ҫитнӗ тата ҫиет. Ҫавӑнпа та хӑв хирӗҫ мар пулсан эпӗ сана хам мӑшӑрӑм тӑвасшӑн. Качча тухсан мана. Акӑ хам сӑмахсене ҫирӗплетсе чечек ҫыххине паратӑп. Эсӗ, эсӗ ӑҫтан персе антӑн? Шелле. Шелле, пуҫла уҫ. Пуҫла, пуҫла уҫ. Пуҫ. Халӑх! Пулӑшӑр! Наҫҫа, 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 тӑна кӗр-ха, тӑна кӗр! Чухӑратӑп. Эсӗ Наҫҫа, эсӗ Наҫҫа. Петре чупсан пулсан тутаран чупсур. Ку, ку меня пӗтерет, пӗҫерт. Сантӑр! Сантӑр! Перекисти пахалӑхне коллеги ҫавӑрса кала! Сантӑр сасси тӗнчипе ӑҫта вӑл? Килсе те тӑмарӗ. Эх, Сантӑр, Сантӑр, халӗ те нимпе ӑнланмарӑм. Здравия желаю, ялты красавицы, раскрасавицы! Гвардии прапорщик срочной службы Василий Герасимович Пантелеев. Честь имею. Фу! Ой! Ай, вара! Ай, мармуха! Ну-ка, ну-ка, ну-ка! Эсӗ пори! Ҫук, калаймарӑм. Эпӗ 25 ҫул ӗнтӗ. Чин, чин, чин. Эпӗ хамах. Лариса Мари. Ҫук, калаймарӑм. Так, так, так. Вот халалам. Так точно палам. Эсӗ, Туликасси Нюрса. Ан тултар, Ваҫа. Эпӗ юрӑсӑмах Туликасра та пурӑнмастӑп. Постой, постой. Халӗ пӗтӗм. Эсӗ, Маруся, Люся, Дуся, тӗрӗс-и? Халӗ пӗтӗм Василий Пантелеев пӗлме хӗр терӗм-и? Так точно, ҫук. Ак ҫапла, прицел 02. Чун савни ҫывӑхра. Огонь и баста! Хӗрсене манана. Таврӑнтӑм ҫав, Дуся, таврӑнтӑм. Эпӗ Дуся мар, мана урӑхла чӗнеҫҫӗ. Ку ӗнтӗ халӗ ниме те пӗлтермест, Люся. Эпӗ ялтан тухса кайнӑ чух санӑн хул хушшине пӗр пек те шутланчӗ. Халӗ вара епле санӑн ҫунатсем тӗкленсе сарӑлнӑ. Халь-халь вӗҫсе каяс куракӑш пек. Мӗнле, мӗнле? Да, нумай пулать эпӗ ялтан тухса кайни. Унтан вара чылай улшӑннӑ сирӗн ял. Ҫыннисем те улшӑннӑ. Итле-ха, чӗркесем. Акӑ, акӑ кам хистерӗ мана васкавлӑн сирӗн яла, ҫук хамӑр яла таврӑнма. Куртӑм та ӑна. Чӗрере фугаслӑ бомба пек. Полицияна та чун савни ҫывӑхра. Огонь! И баста! Баба! Пӗтӗмпех сирпӗнсе арканса кайрӗ. Унтан вара пӗр кайӑк те тупаймастӑп. Тӗлӗкре те унпа ҫех айкашатӑп. Каҫарӑр та, эсир ҫак хӗре паллатӑр-и? Палламасӑр, аран тӳлетӗп. Да-да, точно! Маруся, сирӗн ялти, ҫук пирӗн ялти агроном. Пире хӗрсем сирӗн, ҫук пирӗн ялта. Юлташсене кӑтартрӑм та, чунах пӑвса пӑрахатчӗҫ. Адресне пар та адресне пар теҫҫӗ. Ну, тетӗп халӑхра, ҫакӑн пек чаплӑ хӗре алран вӗҫертсен ниме тӑман генерал эпӗ. Васкавлӑн пуҫтарӑнтӑм та вӗҫтерсе килтӗм сирӗн ял, ҫук хамӑр яла. Ҫук. Эсӗ те унсӑнла мар-и-ха вара? Чӑнах, эпӗ те унсӑнла. Тулькӑш пулман аппа Маруся, эпӗ вара ун йӑмӑкӗ Люся. Аппа халь ӗҫре килте ҫук, каҫпа ҫеҫ таврӑнать. Тӑхта-ха, Марусьӑн йӑмӑкӗ пурччӗ-и вара? Пулмасӑр. Атаман кӑтартрӗ. Эсир вара нумайлӑха таврӑнтӑр-и, Василий Герасимович? Тавланиччен ялтах пурӑнатӑп. Кайран вара куҫ курать. Е ялтах юлатпӑр-и унта? Тен, хулана вӗҫтеретпӗр каялла. Маруся мӗнле калать, йӑлтах ҫавӑн пек пулать. Енчен те вӑл сире качча тухма килӗшмесен вара мӗн тӑватӑр? Каласа Маншӑн ялне хулари чи чӑнкӑ хӗрсем турта пуҫне кӗсре тӑпӑ та тӑраҫҫӗ вара. Ял хӗрне ҫавӑрасси вӑл чӑт ҫурмалӑх кӑна. Ашӑпа прицел мӑйпа чун савни ҫывӑхра. Огонь и баста! Хӗрсем малалла. Вот так-то, Сергей. Малалла мана йысна тесе чӗнме пултаратӑн. Акуна вара кала, кӗҫӗрех ҫураҫма Пит, кун пек йысна халӗ пек юратмасӑр никам та качча тухмасть. Кирлех пулсан юраттаратпӑр. Генерал мӗнле шутлать, йӑлтах ҫавӑн пек пулать. Честь имею, мадам. Эсир ӑҫта каятӑр, товарищ генерал? Киле, товарищ рядовой, атте киле, ҫичӗ ҫул курман. Ан култар-ха Ваҫҫа, эс хӑвӑн тӑван килтен те иртсе кайнӑ. Санӑн кил унта мар. Ак ҫакӑнта ларать. Ҫӗр ҫумне ҫыпҫӑнса хӑйне ывӑлне кӗтсе. Е уна та манса кайрӑм, товарищ генерал? Ах, да, забыл. Контузи ма кӑштах. Эсир тӑванӗнче ҫеҫ мар, ҫывӑх ҫыннӑмӑра та манса кайнӑ. Пардон, кам ҫинчен сӑмах? Кам ҫинчен, кам ҫинчен? Пӗрремӗш юрату ҫинчен Наҫҫа пирки эп калаҫатӑп. Вӑл сире Паян кунччен ҫӗре ҫывӑрмасӑр кӗтсе ларать. Эсир вара, эсир те ҫавӑ, товарищ генерал. Наҫҫа. Кам-ха вӑл Наҫҫа? Ах, да, Настенька. Неужто мана каламасӑр килне лаҫтӑр килнӗ? Тем более икӗ ачапа. А вот и генерал эсир. Саккунлӑ генерал. На-на! Ытлашши ан шӳтле, красавица. Ку вӑл не для средних мов. Так сказать, любовь по-магадански. Малтан сансӑр пурӑнма пултараймастӑп, а кайран вара сывӑ пулӑр пока тепре пуличчен. Кун пек юратупа ӗҫлеме шакланатӑн-ха, Ваҫҫа. Ӗмӗр асӑнса пурӑнан ун чухне сана прицел 02 та пулӑшаймӗ. Ух, аппӑшӗ пекех чӑрсӑр. Тӗлӗнтереҫҫӗ те ҫак ҫук хамӑр ялти хӗрсем. Эх, сывлӑшӗ, ял сывлӑшӗ, ӳсӗртсе ярать. Шывӗ тата Маруся куҫӗ пек тӑр, хӗр чӗри пек таса. Епле мана хӑй ытамне илӗртет. Эх, пӗрре чӑмса тухас мар-и? Эх, ҫак шыва мӗн чухлӗ кӗнӗ ача чухне! Кунне 15-20 хут кӗреттӗмӗр. Тутасем хӑваласа илчӗҫ. Тантӑшсемпе кам ытларах кӗнӗ тесе тухсаттӑмӑр. Хӗрачасене тата мӗн чухлӗ ҫи-пуҫ кӑтартса макӑртман. Эпир ача чухне хӗрсем те шывне пӗрле кӑкӑрсем тытичченех ҫанаварсан пӗрле шыва кӗретчӗҫ. Эх, ҫӑтрӑмӑр! И, тӑрмаласа хӗр-упраҫ, Ваҫҫана куртӑм тет, хӑнана та чӗнме пӗлмен, ҫилленсе каймарӗ-ши? Мӗн хӑтланатӑн эсӗ, анне? Вӑл тинех каҫпа килет. Вара килтӗрччӗ ҫав, килтӗрччӗ. Ҫӑкӑр кӗтсе илтӗм. Кӗрекерех лартӑттӑм. Хамӑн хӗре парӑттӑм, ҫапла мар-и, анне? Анчах та эс, Маруҫ, хирӗҫмерӗн пуль-ҫке? Хирӗҫмерӗм, анне. Урамнах качча тухатӑп тет. Только что мана мар, журналти Марусьӑна шыратчӗ, мана вара палламарӗ те. Ун чухне эпӗ журналист пирки каласа тата сӑрланкалам. Эс те палламан терӗҫ, анне. Ан та кала-ха, ытла та чиперччӗ те. Сан, Маруҫ, Ваҫҫанах качча каймалла, Ваҫҫанах хулара пурӑнӑн. Ҫакӑн пирки калаҫар мар, анне, ҫитет. Эс ӑс-тӑнпах калаҫ-ха, хӗрӗм. Ялта мӗн тупнӑ? Хам нушта курни та ак ҫапла та сана та мана та ҫитет. Ахальтен пурте хулана тарса пӗтсен, тӑван ялта кам пурнӑҫ тӗвӗ, анне? Пӗтет-ҫке тӑван ял пӗтет. Ун пучахӗ кашни кунах сӳнсе пырать. Тата анне, юратман ҫынна мӗнле качча тухатӑн, сӗнтеретӗн эс мана? Ваҫҫана та тиркетӗн. Тата кам кирлӗ сана? Юрату кирлӗ мана, анне, юрату. Юрату тесе клубран тухма пӗлместӗн. Хӗр пуҫӑн арҫынсен рольне выляса ҫӳретӗн. Ту намӑс! Ваҫҫа пирки пӑртак шутласчӗ, Ваҫҫа пирки шутласчӗ. Халь ӑҫта карӗ-ши, килне-ши, эп кайса пӑхам-ха. Ҫук, анне, эсӗ шутланипе пурпӗрех пулмӗ. Кама саватӑп, ҫавна качча тухатӑп. Генерал шыва кӗрет пулас. Унччен те эпӗ ҫаксене кӑштӑртӑна кӗртсе илсен, мӗн пулчӗ? Тӗрӗс. Камит кӑтартам кайрӗ вӗсене. Товарищ генерал Маруся. Э, хӑрачӑм-ха. Мӗн? Ҫав Ваҫҫа мар-и? Ара, ман Маруҫпа курнӑ тет. Ваҫҫа пек? Ваҫҫа пек те мар. Ывӑлӑм, эсир? Мӗнле Ваҫҫа мар, атте? Ывӑлна та паллами пултӑн-и? Честь имею, Герасим Поликарпович. Гвардии прапорщик сверхсрочной службы Пантелей Василий Герасимович. Честь имею, честь имею, Сываня аппа. Ывӑлӑм, Ваҫук, хӑҫантанпа килсе курман? Пукай улшӑнса кайнӑ, ҫамрӑкланса кайнӑ. Усси янтӑ та. Ай, вӑй ҫамрӑксенне те. Так точно. Усси ӳстерес терӗм. Усси лячӗ, усси пысӑк теҫҫӗ. Ҫак Ваҫҫа чӗлхе ҫӑварӗ пыл ҫук. Ара, ман Маруҫ сана паян курнӑ та. Ниҫта кайса кӗреймест-и? Кӑвакарчӑн Кӑнтӑр-та-кӑнтӑр пускаласа ҫӳрет, кӑнтӑр-та-кӑнтӑр пускаласа ҫӳрет. Пит паян Соня аппа девочки, аттепе ҫураҫма килетчӗ. Тӗрӗс, Вася. Унччен, унччен сире хӑналаса ярӑм-ха. Айтӑр, хӗрӗм, айтӑр. Ара, ман Маруҫ кӑвакарчӑн Маня аппа, эп Маруҫӑпа хамах курса калаҫӑп. Ҫавӑнпа та слушай мою команду. Равняйсь! Смирно! Кругом! Отставить! Эс, турӑм, эпир ватӑ ҫынсем сирӗн пек ҫамрӑк мар ӗнтӗ. Ҫынсен ачисемпе калаҫаҫҫӗ вӑт. Атту, равнять, мирно, поставить. Миҫе ҫул пурӑнман та ӗнтӗ. Э, хӗрачӑм, ывӑлна команда тума чармантар. Ӗҫне ун ҫавӑҫӗ. Еплерех Настоящий Так точно, Сываня аппа. Равняйсь. Смирно! Герасимович, яла килес терӗр-и, сывӑ-и, Ваҫҫа? Ҫук, яла мар, сана курма килтӗм, Анастасия Васильевна. Эсир пирӗн пирки манса та кайнӑ пуль. Ку таранччен авланнӑ та пуль, ача-пӑчаллӑ та пуль. Никак нет, холостой генерал. Эсир мана кайса илтӗр-и? Ҫапла. Сан сӑнупа пурӑнаттӑм, сан юратупа вӑранаттӑм. Сан пирки ҫеҫ шухӑшлаттӑм. Каҫсерен санӑн хитре куҫусем тӳпери пилӗк ҫӑлтӑр пек пек Ҫавӑнпа та, Анастасия Васильевна, эпӗ сана качча илме килтӗм. Мӗнле телейлӗ кун паян! Пурин хыҫҫӑн тепри мана качча йыхӑраҫҫӗ. Эпӗ сире, Василий Герасимович, куна сӑмах патӑ каласа парать. Эппин паян кӗҫӗр ак ҫакӑнта мана кӗтсе тӑр. Эпӗ сана хамӑр хамӑн пата ӗлӗкхи пек вӑрласа каҫатӑп. Ӑнлантӑн-и? Ак ҫакӑнта. Пӗрре те ӗненес килмест. Ӗненместӗн пулсан айта кайрӑмӑр. Ӑҫта? Сельсовета ҫырӑнма. Ҫичӗ пӗтрӗн урӑх пӗр сехет те кӗттерместӗп. Неужели качча Тата кама Ваҫҫана! Ой, сивӗ тата! Пӗтӗм шӑмшак чӗтреме пуҫларӗ. Часрах тӑхӑнас пулать кунсӑрӑн шӑнса вилме те пулать. Ӑҫта пулан форма? Ой, чӑматанӗ пур? Ҫи-пуҫсем ҫук. Ача-пӑча хӑтланчӗ вара. Ух, намӑс. Атте курсан мӗн калӗ-ха? Маруси курсан вара кулсах вилӗ. Хам тата ҫыру ҫырса ятӑм. Кӗтсе ил, Пантелей генерала терӗм. Халь ак кӗтсе ил. Пӗтӗм ял-йыш умне ҫав пек шара пакартан тухса тӑр. Чим-ха, Аку, паҫӑрхи хӗр кӗпи вӗт-ха. Точно, Маруся йӑмӑкӗн, Дуся, Чуклюся. Ну, Мурия хӗрачи, хӗр пулан-ха сана, кӑтартатӑп епле мама шӳтлемеллине. Генералпа ҫапла-и? Киле-ха. Епле ҫитсе кӗмелле-ха? Тен, ҫакна тӑхӑнсах вӑрттӑн киле каяс. Хывӑнтарнӑ чухне кӑна хӑмӑртах салтма Итлемеҫҫӗ мана. Пачӑшкӑ сӑмах каларӑм та, эпӗ вара ухмах килсе лартӑм. Чечек ҫыххи пуҫтаратӑп. Ҫеҫ мана. Паллах, эпӗ сана валли мӑшӑр мар. Анчах камӑшра та пулин юратма пултаратӑп-ҫке сана. Килӗшетӗн эсӗ мана. Килӗшетӗн. Мӗншӗн Маруҫ? Маруҫ пек те мар. Ӗҫмерӗ-ҫке! Ман ӗҫмерӗ мар ҫеҫ! Бог знает, что творится ку ялта. Мустав-ши Мустав. Халь тӑван киле мӗнле ҫитсе Пахча пуҫне каяс. Унтан та ялти шӑмми чӑтланнӑ пулӗ. Тӑхӑрлӑх енчен кайсан, чи тапан килет тӑвас. Пыталас. Штаб Тата ҫырмана пырса май Кунта хурса хутӑм-ҫке. Ваҫҫа ӑнланмарӗ-ши тусӑнтаннине пӗтрӗ пуҫ. Вара нихӑҫан та каҫармӗ мана. Ой, сан пирки пымалла. Кам патне-ши? Чӑнах, ман патне пулас. Чим-ха. Каҫарӑр та, анчах та эпӗ санран пӗрремӗш килтӗм. Ӗлкӗретӗн. Ман унпа куҫа-куҫӑн калаҫмалли пур. Хӗрӳ вӑл е чӗр шуйттан? Маруся мана ҫеҫ кӗтет. Гварди прапорщик сверхсрочной службы Пантелей Василий Герасимович честь имею. Тӑхтаваҫҫӗ. Ман паян пурнӑҫри чи паллӑ кун. Хам шӑпана татса паратӑп. Каҫарӑр та, анчах та Маруся мана килет. Вӑл ман пулас арӑм. Пӗлместӗп камӑн пулас арӑмӗ, анчах та вӑл халӗ те ман чун савни. Ӗненместӗп. Маруся тин кӑна мана качча тухатӑп терӗ. Эсӗ вара Сантӑр пуль-ха, лешӗ Маруся хыҫҫӑн чупаканни. Сана вӑл ҫак сехетрен хӑйсем патне ура пусса ан каҫтӑр терӗ. Кама? Мана-и? Сана. Тӗрӗс. Мӗн тутӑр вӑл манпа? Ниме тӑман ҫынпа. Эх. Анчах та акӑ мӗн Ваҫҫа. Енчен те эсӗ ӑна пӗрре те пулин кӳрентертӗн пулсан, эпӗ сана пӗлетӗн-и мӗн тӑватӑп? Пӗлетӗн-и? На-на-на, пире те чустаран туман. Курса ӗнтӗ. Тӗлӗнетӗп сана, Ваҫҫа. Мӗнле-ха сана хӗрсем пит юратаҫҫӗ? Яла килнӗ-килмен Маруҫ чунне ҫавӑрнӑ та. Мӗн вӑл Маруся? Прицел 02 чун савни ҫывӑхра. Огонь баста, хӗр чунӗ алӑра. Марусипе Диман ҫӗр пулнӑ. Маруся вара вӑл ҫӗрте пӗрремӗш. Ҫук, Ваҫҫа, эпӗ сана Маруҫран кулма памӑп. Эсӗ камран пулас терӗ? Марушран-и? Ша, ша Ша, ша, Айван солдат кулдың өзі. Тудырын. Халӗ хӑнӑшса тӗпе. Ӗҫмерӗ-ҫке. Кам тумлан та ӗҫмерӗ. ҫӑмӑл-ҫке. Труба! Эй, команда, тут команда. Кодӑн ҫавӑтмалла! Було! Эппе офицер. Офіцер, офіцер. Офицер пулма Анчах та Ваҫҫи ӑҫта-ши, ӑҫта кайса кӗнӗ? О, чӑнах та. Ӑҫта пулин те вӑл темскер пулмасть унпа. Сан ывӑлу шывра та кунта ҫук-ха. Ҫапла Шывра та ҫула ҫук. Ҫакӑнта пулать тесе. Эс айта пурте кӗрсе пӑх. Кайса пӑх. Айта, кайса пӑх. Маруҫпа иккӗш мӗн ӗҫлеҫ? Ырӑ кун, Сӑпани аппа, пурне те ырӑ кун. Васкатӑп-ҫке. Ӑҫта? Ӑҫта васкатӑр? Ах, Сӑпани аппа, кӗҫӗр качча тухатӑп-ҫке. Тантӑшсене кайса пуҫтарас терӗм. Эсир те Сӑпани аппа пулма ан манӑр. Юрий, Маруҫа та калӑр. Хӑяр килӗ-ши? Нихӑҫан хӑяр килчӗ-и? Анастасия Васильевна, сан пирки ҫеҫ шухӑшлатӑп тейӗн. Ҫерҫи крайми пултӑр Качча каясси пулмасть пуль тенӗччӗ. Ман ҫине те каччӑса пӑхрӗҫ. Лешӗ качча тухатӑп. Сантӑра самантра ҫӑварласа хучӗ. Мӗскӗнскер мӗне пурӑнкалӗ унпа? Хӑй тата кӗтет те кӗтет ман Ваҫҫана. Ман Ваҫҫа сана валли ман Наҫҫа пурӑнма халь. Ара, ман Маруҫ та сантӑркана пуҫ хывнӑ. Халь сантӑркана шаҫа валли пӑхса пурӑнсӑрах. Пурӑнтӑрах. Атя-ха кӗрсе пӑхар. Ваҫҫапа ман Маруҫ мӗн ӗҫлет? Кӗрсе пӑхмасӑрах кӗрсе курасшӑн. Темле ҫав Маруҫ. Ман Ваҫҫа ҫине пӑхмасть те пуль. Маруҫ вӑл ҫӗрсӗткенӗ. Ял ҫынни ман Ваҫҫа вара, эх, ман Ваҫҫа вара. Ну, мӗн пулать, мӗн пулать? И, Ваҫҫа, кунта та ҫук. Маруҫ, эс Ваҫҫана курман-и? Ҫук, анне, курман. Эпӗ хам та ӑна унпа пӗрле курса калаҫасшӑнччӗ. Ун вара ниҫта та ҫук. Каялла тухса тӑрман-ши? Ҫук пуль-ха, ҫакӑнтах килеп терӗ. Тӑрман пуль-ха. Эсемен атте! Пурӑнакана не куртӑн-и? Паҫӑрне ҫапах кӑкӑр курасшӑн ҫӳренӗ. Ара, ку, ку, ку мӗнле мыскара? Тӑвани, эп мунчана кӗрсе пӑхрӑм та лапка ҫинче пӗр палламан хӗр тупӑнса ларать. Эп ӗненмесӗр тытса пар. Унпа мӗнле тӑрӑшса Никакой более не маратте. Здравия желаю, Герасим Поликарпович. Гвардии прапорщик сверхсрочной службы Василий Герасимович Пантелеев. Честь имею, понятно. Василий Герасимович? Честь имею, наша. Пардон. Вася, Вася, Ваҫҫа, те, Ваҫҫа! Так точно, Ваҫҫа! Эп хлеб кайскинине. Таврӑнтӑм, атте! Килнине, эп таврӑннине. Анчах та урӑх тумпа чӗштесе. Вот так. Это, так сказать, небольшая шуточка. Шамал шӑрӑхса шыва кӗрсе тухас терӗм. Маши, сила, тухрӑм та кӑштах типшӗнес тесе пӑхатӑп, унта хӗрарӑм кӗпи выртать. Ҫала выртса ятӑм та, таврӑнтӑм та, эс ларатӑн. Ну, халь вӗҫех йӗркелле. Каҫарӑр. Темле, ман ӗненес килмест. Пус ҫине те хырса пӑрахнӑ. Так точно, атте, хырса пӑрахнӑ. Уссипе ытлама та пурӑнатӑп эпӗ. Ман ватькаль сирӗн ялта ҫук, хамӑр ялта. Первый парень пулмалла. Татнӑ ҫаплах-ха. Итле-ха, Ваҫҫа, ара, сан сассу та улшӑннӑ-ҫке. Так точно, Сӑпани аппа, улшӑнчӗ. Шывӗ сивӗ те, пӗтӗм шӑм-шак чӗтреме тапратрӗ. Пыр так что тӑчӗ. Ман ывӑл пек те, ывӑл пек те мар. Упӑшки карчӑк ҫакнашкал ҫамрӑк вашава паянах авлантарса яр. Так точно, Маруся, эпӗ хатӗр. Позвольте себе кӑштах, так сказать, подарочки вручить. Ваҫҫа, пулмалла пулчӗ. Ку Сӑпани аппа сана валли. Епле татӑлмалла ӗнтӗ. Ку пек парне. Ай! Ах, аннеҫӗм, тусусене хыҫан ҫыхса пӗтерӗн халь. Кашни кунах хыпсӑлпа пӗрер тутӑрилсе пурӑнатӑн. Ара пулас кӳррен илнӗ парне пуринчен те хаклӑраххи. Ыттисемпе курман. Калаҫма та пӗлмест те палламасть. Тӗрӗс, Сӑпани аппа, так точно. Ку вара, Маруся, сана. Атте, а ку вара сана валли чӑн-чӑн арҫын парни. Офицерский. Каҫар та, генерала ҫитеймен. Ку та питӗ илемлӗ. Ай, душня тупата! Ваҫҫа, Ваҫҫа! Генерала ҫитме ытла та йывӑр-им. Ҫук, Сӑпани аппа, ун пекех йывӑр мар. Анчах та манӑн васкавлӑн яла ҫитмелле пулчӗ. Унсӑрӑн вӗт халӗ Марусьӑна вӑрласа кайма пултараҫҫӗ. Ывӑлӑм, ялтах пурӑнас теместӗн-им? Кунта пурнӑҫӗ лайӑх. Пурӑн та пурӑн. Вырӑнӗ лайӑх. Э, Паша, эс мана итле. Ял вӑл курорт мар. Ял вӑл катарӑшнӑ ӗҫ. Паша, хуланах пурӑнма кайӑп. Мана итле. Хуланах пурӑнма кайӑп. Так точно, Сӑпани аппа. Ял вӑл катарӑшнӑ ӗҫ. А я вара, так сказать, после долгой службы кӑштах канас тетӗп. Ялта та канма лайӑх. Кирпӗч пӗрке тӑранатӑн, ҫывӑрма та пӗрре ҫӳрсе тытатӑн, питӗ тутлӑ вара. Каҫарӑр-ха, хӗрсем патне хӑҫан каймалла вара? Ваҫҫа, сан ҫумӑнта хӗрсем тыткалама, авланмалла. Тӗрӗс. Ҫемье ҫавӑрма Ваҫҫа сан тахҫанах вӑхӑт ҫитнӗ ӗнтӗ. Эй, ӗлкӗретпӗр, атте, авланасси вӑл уйрӑласси мар. А малтан паха хӗрне малла. Хулара хӑвах пӗлекен да. Ай-ай-ай кӗрсе ҫит. Ывӑлӑм, эс хуларах. пурӑнасшӑн пулмалла. Эп сан ҫине шанса пурӑнсаччӗ. Ватӑсем вара халь кам пӑхӗ-ха ӗнтӗ мана? Эх, ывӑлӑм, пиллӗк ача иккӗн пӑхса ӳстертӗмӗр. Эсӗр пур, пиллӗккӗн. Хӗр ҫынна та пӑхасшӑн мар. Эх, мӑнтарӑн ывӑлӑм, эх, мӗн калаҫса Каҫарать. Эп хуларан час-часах килсе тӑрӑп. Калаҫма та кирлӗ мар. Ну, Маруся, мӗнле Пурӑнатпӑр та Ваҫҫа. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫре. Эсӗ вара, Ваҫҫа, ялтан пӗтсе кайнӑ ҫулӑма ҫине ҫаврӑнса та пӑхман, халӗ вара ирӗлсе каймалли ӑш сӑмахсем калатӑн. Каҫарӑр-ха, эсӗ ун чухне ытла та ҫамрӑкчӗ. А ҫеҫкине ҫурман чечек, хӑвах пӗлетӗн, пыл хуртне нихҫан та илӗртмен. А халь вара мӗнле калас та, эсӗ пиҫсе ҫитнӗ ҫырла пек. Пиҫсе ҫитнӗ ҫырла, Ваҫҫа, вӑрманта сахал мар. Тӗрӗс, сахал мар. Анчах та чӑн-чӑн пиҫсе ҫитни вӑрманта та пӗрре ҫеҫ. Ай, туй Ваҫҫа, вӑтантарсах янӑ. Мӗн хитрелӗхӗ манра пур. Ялта ман пек хӗрсем тата нумай. Каҫар та, Маруся, гварди прапорщик ҫырла татма кайса курман ҫын мар. Эпӗ лайӑх чухлатӑп, хӑшӗ унта хӗп-хӗрли, а хӑшӗ пиҫсе ҫитменни. Сӑмахусем хитре, Ваҫҫа, анчах чуну сан пуш-пушӑ. Ан вылья, ӗненместӗп, мана тахҫанах ҫураҫса хунӑ. Кам? Отставить! Сана эпӗ ҫеҫ ҫураҫма пултаратӑп. Ах, темле ҫав Ваҫҫа, пултаратӑн-ши? Пит килӗштеретӗн пулсан, тыт та пӑрласа каҫ, тусанӑрпа та ӗлӗкхи пек. Эпӗ сана кӗҫӗн. Ак ҫакӑнта кӗтсе тӑратӑп. Ӑнлантӑн-и? Лешӗ вара вӑл юлтӑр ҫывӑрса. Килӗшетӗн-и? Так точно, Маруся, килӗшетӗп. Эх! Прицелыма! Маруся ҫывӑхра! Огонь! И баста! Маруся чӗри манӑлра! Чӗртсе ывӑнтӑн пулас. Васкарӑм-ҫке. Эсир ну калаҫатӑр? Мӗн ҫип-ҫатӑр ман ҫума? Ах, Ваҫҫа, эсӗ ку пек тата хитреленсе кайнӑ. Эпӗ хам та усӑллӑ каччӑсене питех юратса каймастӑп. Молчать! По-чувашски эпӗ пӗлместӗп. По-русски говори, мадам. Ах, калаҫма тесен сана Турӑ чӗлхе панӑ пуль. Ара, пӗр поэт каланӑ пек. Хуларан килет Ваҫҫа, ялӗнче кӗтет Ваҫҫа. Так точно, хуларан. Гвардии прапорщик срочной службы Василий Герасимович Пантелеев. А эсир вара хӑвӑр кам пулатӑр? Пӗлмешӗ перет тата. Валя, Наҫҫана та манса кайрӑн-и? Ай, пулмасть те пултӑмӑр-ҫке. Настенька, Да, забыл. Ман халь кӑштах контузи. Эпир санпа... Ҫапла, ҫапла. Эпир санпа... Эсир мана... Отставить! Мӗн шукрах май ҫук-им? Курмастӑн-им? Прицел манпа. Противник ҫывӑхра. Самантрах тӗп тума пултараҫҫӗ. Ну, кала, мӗн унта сан? Пурте йӗркеллӗ. Пӗтӗмпех килӗшнӗ пек. Ну, вара кӗҫӗр хӑв ман пата пыратни кам сан пата пырасӑр? Мӗнле вара ҫапла? Пӗрре курса кил. Каҫа, кил нумай вӗт санпа. Ах, ҫакӑнта. Пардон, забыл, ман Михаил контузи. Ай, ҫапла, ҫапла, салтак служби ҫамки. Ҫавӑнпа та эпӗ сан ҫине ҫӳреместӗп. Ну, ҫавӑнпа та эпӗ сан ҫине ҫӳреместӗп. Килӗшнех пулчӗ. Юрӗ, ҫапла пулчӗ. Эсӗ вара кай, а ман кӑштах канас пулать. Ҫапла. ҫакна. Чӑрмантаймастӑп. Ну, вара, кӗтетӗп эпӗ сана, Ваҫҫа. Так точно, кӗт, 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 сынок, кӗт. Калуҫ. Ниепле те аса илейместӗп. Девушка контузит. Ҫавна ҫавӑ мӗн калаҫса тӑтӑн вара? Мӗн туса калаҫан эс унпала? Мӗнле ваҫҫа звонит? Каламалли. Ача чухне салтака иртсен тата питӗ туслӑ пурӑнтӑр эсӗ. Наҫтук-и? А, вот Наҫтук. Ох, мӗнле хай кӑна паллайман. Манӑн патшаннипех те калаҫмалли пурччӗ. Ман-ман эпӗ те, ман-ман. Ман вара аса илтӗн. Аса илтӗм, аса илтӗм. Мӗнле вара? Чӑнах та ҫавӑн пек манса кайма пулать-и? Мӗн тунӑ? Пӑх-ха, пӑх-ха, пӑх-ха ҫантала, пӑх, пӑх. Сантӑр, эс кун пек кайма тухнӑ. Тӑванне пӗлместӗп. Пуҫа шуйттансем курма пуҫларӗҫ. Ун пекки те пулать. Пурӑнать пулсан пулать пуль. Тутаранчӗ. Ак ҫакӑн пек, Сӑпани аппа. Арушпа тӑратӑп та, вӑл вара наҫҫа пулах кайрӗ. Че, Маруҫа ыталатӑп та, вӑл вара ҫивӗтсӗр шуйттан. Ак ҫакна, Ваҫҫана силлетӗп те, вӑл вара Маруҫ пулах кайрӗ. Эс чӑнах ман Ӑҫтан шуйттан пултӑр? Ара ку Карачӑм ывӑлӗ Ваҫҫа хуларан килни. Офицер! Так точно! Гвардии прапорщик сверхсрочной службы Василий Герасимович Пантелеев! Честь имею, салтака! Э, мана улталаймӑр. Ваҫҫа мар вӑл. Пӗлетӗп вӑл камне. Маруҫ вӑл. Акӑ Маруҫ. Итле-ха, Сантӑркка, эс чӑнах та вообще. Ку Ваҫҫа вӑл, Ваҫҫа, Ваҫҫа. Офицер, Ваҫҫа, Ваҫҫа. Усран тайӑлнӑ тетӗр-и? Эпӗ мар. Эсир усран тайӑлнӑ. Ваҫҫа мар вӑл, Маруҫ. Уҫса кӑтарт ҫавсене мӗн пытарнӑ Мӗн Мӗн тумалла? Авлантариччен Кирлӗ мар вӑл пире. Вӑл Маруҫ тесе чӗнеҫҫӗ те Маруҫ ӗнтӗ. Мӗншӗн апла утатӑн, Сантӑр? Ҫӳлерӗм пуль тетӗп. Хӑмакӗсем куҫа курӑна пуҫларӗҫ. Сахалтарах ӗҫмелле, Сантӑр, вара мӑшӑрне вӑл. Ӗҫме пӑрахрӑм эпӗ, Маруҫ. Сана тупа туса калатӑп. Текех пӗр тумлам та. Чӑнах-и, тавах таса. Чӑнах, Маруҫ. Шутларӑм та, хӑшӗ хаклӑ? Эсӗ идеере вара сана суйласа илтӗм, тусӑм. Санпах Сантӑр, айта, мана санпа пӗлӳ Айта. Два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Стой, раз, два. Налево. Отставить. Влево. Слушай мой боевой приказ. Кешер, шеф Лицемой Чунсам ҫывӑхра. Огонь! И баста, хӗрсери, манавра, ӑнлантӑр-и? Ҫак Ваҫҫа тем те шутласа кӑларать. Мана хама та виҫӗ хутчен вӑрларӗҫ. Иккӗшӗнче картӑм-ха, виҫҫӗмӗшӗнче ҫаплантӑм. Точно! Маруҫ кирлӗ. Эпир унпа калаҫрӑм. Унта пулатӑп терӗ. Урӑх кам пултӑр унта? Ара, арӑмҫа-и? А, ҫитрӗн-ха. Калаҫса татӑлтӑр эсӗ. Никак нет, понятно. Ну, калаҫасса калаҫрӑм ӗнтӗ унпа. Анчах та вӑл мана темле выляса хитленнӗ пек. Ый, тата юртса ҫӳремен кирлӗ. Вӑрлас пулать. Вӑрлас пулать. Тӗрӗс. Ӗмӗрех ҫӗре вӑрласнӑ. Тӗрӗс. Вӑрламалла. Чи хавӑл. Турта хушшине тӑриччен ача Ҫапла. Пӗрре турта хушшине тӑрсан вара лаша. Значит, Значит, объекта вӑрттӑн аппаратӑш. Папӑр. Эпир атте санпа иксӗмӗр мунчана малтан. Эпир. А эсӗ звони пар. Маруҫ кӑшкӑрас пулсан, ун ҫӑварне ҫакӑнпа пӑкӑласа Ага, тӗрӗс. Ӑнланчӗ. Ӑнлантӑмӑр. Анчах та хӗр вӑрламасть. Эп хам вӗрентме пултарап. Ну, Кӳр-ха. Ваҫҫа ҫакна тыт, малтан хам кӗрет. Карачӑ ҫавӑнпа мӑклан. Ну. Господи! Тур пулӑшса пытӑр. Кӗтӗмӗр. Ваҫҫа, килсе кайрӗ те ман вырӑна такама вӑрласа кайрӗ. Эп эсӗ тесе Кама мана-и? Кама ӗнтӗ, кама пултӑр турӑх? Эх, Ваҫҫа, эпӗ сана пасарса ярас терӗм. Каллех йӑнӑшрӑм-ши? Пӑхӑр-ха, пӑхӑр! Еплерех пыраҫҫӗ! Куҫран куҫа пӑхӑрланса пырать! Сӑпани, тӗттӗм чун-чӗре. Йӑнӑшнӑ. Ыват супнӑ. Халӗ тӑшшипе вӑрлашӑн. Пурӑнтӑр хытарӗнчен. Вӑрларӑм тусассӑн халь каҫӑк сапма та тухма. Паша Лаврать ошибку дали. Ку хутӗнче прицелнойпа тӗрӗсех кӑтартайман. Хӗрес кӑтартнӑ пулсан, Ваҫҫа, хӗр вӑрлама килет, хыпара хӗрна та паламастӑн. Намӑс мар-и сана? Эс те, анне, хальхи мар. Хальхи кама савать ҫавна качча тухать. Ан та кала, хӗрӗм. Эп сана вӑл качча парасшӑнччӗ. Сана пула эп хама вӑрласа карӗҫ. Каҫарӑр ӗнтӗ мана. Ваҫҫа аппа та килнӗ. Эпӗ ӑна никама та памастӑп. Каҫарӑр та, эпӗ никама та авланма сӑмах паман. Каҫар. Халӗ ӗнтӗ уталаймӑн, эпир санпа ҫырӑннӑ. Каҫар! Ман чун таса, ман паспорт та таса. Тӗрӗс. Анастасия Васильевнӑпа пӗрлешнӗ тет. Неужели контузи? Сандер Сергей Иванов. Ачка Валентина Плотникова. Ачка Георгий Павлов. Карачев Зиновий Федоров. Супарни Галина Краснова. Спектакле хатӗрлекен режиссерӗ Инна Афанасьева. Ҫавӑн пекех спектакле юрӑсемпе илемлетекенӗ пирӗн звукорежиссер Алексей Якимов. Хаклӑ куракансем, сире пирӗн спектакль килӗшрӗ пулсан эпир питӗ хавас. Кӗҫех ӗнтӗ ку ҫулта мар, тепӗр ҫулта тата тепӗр спектакльпе вӗсем сирӗн ума тухӗҫ. Эсир ҫакӑн пек пирӗн пата тулли залпа пире кӗтсе илсен, эпир сире валли татах та татах спектакльсем кӑларӑпӑр. Халӗ вара эпир сире питӗ пӗтӗм чунтан 29 ноябрьте кӗтетпӗр. Унта пирӗн нумай халӑх театрӗсем хӑйсен пултарулӑхӗсене кӑтартӗҫ, ҫавӑн пекех хамӑр артистсем те хӑйсене кӑтартӗҫ. Унччен малтан тата тепӗр уяв пулать. Ноябрӗн 26-мӗшӗнче эпир сире аннесен уявне уявлама чӗнетпӗр. Тепре тӗл пуличчен!